Banjir rob musiman menggenangi jalan-jalan di Kota Kuala Tunggal, Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Jambi. Di saat datangnya banjir rob, sebagian besar jalan-jalan utama di Kota Kuala Tunggal terendam air. Ketinggian air sebatas lutut orang dewasa. Karena tidak ada jalan alternatif, para pengendara mobil maupun motor terpaksa melewati genangan air. Banjir rob di Kuala Tunggal biasanya terjadi pada bulan Desember. Namun, tahun ini diperkirakan berlangsung hingga Februari. Dari Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Al-Fatih melaporkan.